Баҭал ухаҵкы, убас еиԥш хҭыск сгәалашәоит. Ноиабр мза акәу, декабр мза акәу, сгәалашәаӡом, 92 шықәса рзы, уара умашьына ҳҭатәаны, уара Пицундаҟа ҳаугон, сыԥшәма, ахәыҷы. Убасҟан умашьына иқәны избеит ақьаадқәа, убра ианын абри амедал, аорденқәа, Аԥсуа Леон итәы агәымшәаразы убысҟан ҿыц иҟарҵозу, убри убасҟак иџьасшьеит, исымбаӡацызт, ишьақәдырӷәӷәахьазугьы сгәалашәом, џьашьахәыс искит, сшәыцрыхон. Усҟан сара иадсымҳәалаӡеит аӡәы иҭахарагьы, иадсымҳәалаӡеит аӡәы ифырхаҵарагьы, иадсымҳәалаӡеит. Ҳара аҳәынҭқарра ҳауны абри иара иақәнаго адыргақәагьы ахьааз оумашәа избеит, убри ишԥаҟаз аӡбахә, уара унапала акызма? Мап, мап, уи са снапала акӡамызт. Уи абжәы ибымҳәазгьы исгәалашәаӡомызт. Уара усҟан Арӡынба иааигәара уҟан, Верховный Совет ҳәа узҿыз аҿы аус ууан. Усҟан шәара шәҿарацәаны, шәгәырӷьаҵәа шәыҟан, Арӡынба икәша-мыкәша аибашьра иалагоит ҳәагьы шәаҟамзар акәхарын, шәызҿыз рацәан. Аха иаразнак уара ушԥаҟалеи, Мрагыларахьтәи афронт ахь ушԥацеи, ишԥалагеи уи амш? Ҳара ашьыжь асааҭ аусураҿы ҳаннеи, ақьаадқәа азыҟаҵара ҳаҿын, асессиа иалагаран иҟан. Убра ҳаштәаз Асҭамыр Абба ҳҩыза диасны дзышцоз, абри Басар Гәыч икабинет ахьыҟоу, абри апрезидент икабинет ахьыҟоу аҿаԥхьа арациа ықәгылан. Убри арациала уаҵәҟьа дышнеиуаз, иаҳаит арациа аан ишырҳәоз, атанкқәа, абџьар, ақырҭқәа шиасыз, абрахь аара ишаҿу ауаа. Нас дыҩны дааин, аибашьра иалагеит, иҳәеит. Ҳара аӡәгьы ҳаимазҵааӡеит, уи аламҭалаз уа итәақәаз иара, сара, нас Ринат Карчаагьы. Ҳахҩыкгьы ҳа ҳалбаан, амашьына гылан, Верховный Совет амашьынақәа рацәаны иаман, уа нас аҷкәынцәа амашьына ныҟәцо игылаз аӡәы ҳиҳәеит, ҳга абра, Гәымсҭа аԥыхьа аполк ахьгылаз, агвардиа, аԥсуа гвардиа ахьгылаз. Убрантәи абра ҳааит. Ҳааин, абџьар рыҭара макьана иаламгаӡацызт, ҳара ҳудостоверениақәа раҳҭан, убри ала иҳарҭеит автоматқәа. Ҳудостоверение. Автомат уоуит иаразнак. Уантәи арахь ҳандәықәлоз, убра дҳақәшәеит Дамеи Кәыҵниа, машьынала даан, убри имашьына ҳлақәтәаны ҳдәықәлеит, ҳнеит Верховный Совет аан, убри ҳхалеит, нас аилашыкьра цон, нас уи ԥа сцаӡом, ара акабинет аан соуп, иҳәеит, Сергеи Шамба, мчыла уаалароуп, ара утәаны ҟалаӡом, иҳәан, инапы кны дәылигеит, ишимуаз илбааит. Ҳаргьы убри ҳақәшәеит убра. Са исгәалашәоит, Басар Гәыԥ иман абри абронежилет ашкәакәа. Инанитәаны уи шаҟа иӷәӷәаз сыздырам, аха убра иаҟан, убригьы шьҭаҳхын, исгәалашәоит, иршәны ираҳҭеит. Ҳанаауаз аҷкәын даҟан, охрана аан аус иуан, Жуков ижәлан иара. Убри даҳԥылеит, афлаг иара икәыршан игеит убас. Нас ушьҭа иалалахьан арахь. Ацҳа аан иааихьан, иҿахысра цон. Ацҳа ааԥшьан ҳаан, нас абни Асҭамыр, Астик ҳәа иаҳҳәон ҳара, са дҳаиҵбын зегь реиҳа. Аҷкәынцәа аус зуаз ԥшьҩык аԥсуаа ҳакәын, Валера Папба, Адамыр Шармаҭ. Урҭ аҽны ҽаџьара иаҟан, уахьынтәи аибашьра ицеит дара. Нас Кәыдырҭа ихала. Уи уаҳа ыҟан, ҩымш-хымш апереговорқәа цон. Гиви Камгәыч уи акәын уаҵәҟьа, нас, ус днеит нас Вова Аршбагьы убра. Са исгәалашәоит, дыкны дааргеит ақырҭуа ҷкәынакгьы, ну, аибашьра форма ишәҵаны, абри акиноқәа анирбо еиԥш, ишԥа, деиқәных дааргеит. И Вианор Ашба, нас аҷкәынцәа дарбан сыздырам, ҩыџьа-хҩык ицан, абри атанк ацҳа аниқәгылаз аус аруны арахь иааргеит. Ҳдәықәырҵеит абри ацҳа хәыҷы, ацҳа ҟаԥшь уанықәслак, дара наҟ игыланы ихысуан, ҳара убра апозициақәа аҿаҳдыртәеит. Ари Астик аб уахь дырмышьҭырц азыҳәан даанҳажьит, аха иара уаҵәҟьа зхаҭарны изҭахну, ицар зҭаху ҳәа ахьреиҳәоз, иреиҳәан, дырган, убра идыртәеит, иаҳагьы иахьыцәгьаз. Нас ацҳа ааԥшьаантәи зегьы-зегь ҳанықәҵ, қырҭқәа ианеицәажәа, ҳара Ешыра ҳалбааит. Ҵаа ҳалбааит, убра ҳшыҟаз, аҷкәын дҳацын ҳара, ижәла схашҭит, иара доурысын. Ԥыхьа аус иуан, абра Цатуриан ҳәа даан, бизнесменк, убри иҿы аус иуан, машьынаныҟәцаҩыс. Абри издыруеит, иҳәеит, иахьа аштаб, агарнизон, адивизиа иама аҭелла уеицәажәо, зегьы-зегьы арратәы амашьына ахьгылоу здыруеит. Чадара хыхь, убрахь афермақәа ыҟоуп, арахә рааӡарҭа, убраҵәҟьа ерманык дынхоит, иҳәеит, убри иашҭа иҭагылоуп, иҳәеит, абри Цатуриан иаахәаны иаагеит, иҳәеит, абри абра иҟоуп, иҳәеит, Вова Аршба иаҳҳәеит, абас, абас. Ишәҭаху, иҳәан, амашьына КамАЗ ҳаҭ, ҳцаны иҳауеит. Абри аурыс ҷкәын дҳацны ҳцеит абри амашьына аҭыгара. Амашьына дуӡӡа, 25 тонн, абас, абри ар Аԥсны еиҳангьы, абри асвиаз аганахьала зегьы-зегьы, нас уеибнаҭо убыс иҟан. Абри ҳаманы, нас аруль длақәтәаны, ҳаргьы ҳҭатәаны, цәгьала-ԥсышьала аус ҳаруын, идыруан аҷкәынцәа, ҳхалеит, уантәи ҳхалан ҳанылбаа, араҵәҟьа, Чадара ҵаҟа ҳанааи, Вова Аршбагьы, урҭ аҵаҳәарҭа иоуп, иџьаршьеит, нас, ари аҩыза атехника уа иҟоуп ҳәа аӡәыр идыруазма. Ҳара, нас, амашьына шәҭыҵыр ҳәа ҳҭырҵын, агвардиа иҟаз аҷкәынцәа дҭадыртәеит, ани аурыс аҷкәын иҳәеит, сара, иҳәеит, иԥшәма даԥсуан, иҷкәын дыҟоуп абра, Аԥсны дынхоит, иҳәеит, сара арҭ ирызхагалаӡом амашьына, иҳәеит, хыхь Ешыра ихагалан, иҳәеит. Хыхь. Нас аруль дара ирысҭоит, иҳәеит, са сылбаауеит, ҵаҟа шәысзыԥшы Чадара ҳәа ҳаиҳәеит. Нас уаҵәҟьа машьынак аауан, даанаҳкылан, агыруак ҳаигеит. Чадара ҳнеин, нас ҳара цәгьала ҳаҟан, ҳҟьышьны ҳалбаан Гәымсҭа. Ҳҽеилыхны аӡы ҳҭаларц ҳшаҿыз, ақырҭуа вертолиотқәа аахалеит. Ну, ҳаргьы нас автоматқәа кны, ҳҽеилыхны ҳшаҟаз наҟ ҳарсит знык. Нас уа иаҳа уҽухьчартә иаан. Уи авертолиотқәа ҳаихсит, егьит, аха краанагозма, ҳара ус ҳгәы иаанагон, авертолиот уеихсны акы ҟауҵар ауеит ҳәа, аха нас шьҭа иҳамдыруа сшамуа, акиноқәа рҿы акәыз, иахьа ус иҟалаӡом. Абарҭ авертолиотқәа абри амашьына рбеит, хыхь ишхалоз. Аихсра иалагеит, аха ҳара иаҳзеилымкааз Сергеи Дбар, уа зегь дақәтәан днеит, ҳара усҟаны пленникны иааргахьан аҷкәынцәа абра агород аҟынтә иднаргеит, са ишыздыруа абри журналистны иара абас аԥаҵақәа иманы, ну, цәгьала ақырҭқәа рзыҳәан абзиара иҳәон, ҳа даҳҿагылан есымша, абри днаргеит убра. Убраҵәҟьа иҟоуп абомбоубежище иара Чадара. Берулава иакәзар. Берулава. Абри абомбоубежище аан убра, аамҭала абра иҭакны иаан, ус Сергеи Дбар днеин иҳәеит, абыржәыҵәҟьа нас иахьӡу ҳақәҵроуп ара, иҳәеит, зегьы-зегь шәықәҵроуп, иҳәеит. Ҳара, абни Харазиа ҷкәын, Астик, сара, нас ҳара машьына ҳаман, зегь ҳаман. Џьапуа, са ишыздыруа, машьынала даауан, абрахь уигьы агвардиа далан. Абри машьынала ҟаԥшьык нақәыршәны даауан, абри асветомаскировка. Уажә издыруеит, амашьына ҟаԥшь асветомаскировка ақәыршәит ҳәагьы иаанагаӡом, аха, ну, ус игәы иаанагозар акәхап. Абри арахь дԥырны даауан, даанаҳкылан, ну, аҵыхәтәаны иқәҵыз ҳара ҳакәхеит уантәи. Хыхь ҳанхала, иаабеит абни амашьына ихагалоз, абас ишаҿагылаз хыхь. Аха арҭ иаҳа иҿаран анҭ исыцыз ду, сара ара соужьсма, са сҭыҵын, арҭ уа шәца аресторан ԥыхьа иахьыҟаз, абыржәгьы иахьыҟоу убра, абас, Аҩхаа. Аиеи, убра шәыԥшы сҳәан, са сылбан, саннеи, уа быргк, медсестрагьы гылан, абри амашьына ҳара ҳтәы иаҳԥшааз, убра ихаагалоз, ишхаагалоз, абри авертолиот днеин еихсра иалагеит, хҩык роума, ԥшьҩык роума шьит убра. Абри аҷкәынгьы, аруль зкыз анурс иаахан, абарҭ иеимаақәа ишьыз сгәалашәон, са избеит иеимаақәа шгылаз, еимаада акгьы дымхаӡеит. Убрантәи агруппа ҟарҵеит, нас ҿыц аизгара иалагеит убра, Кучебериа Зурик, Мышә ҳәа иаҳҳәоит ҳара, нас ҳара иаадыруаз абри охрана аҟны аҷкәынцәа аус зуаз, нас ҳара ус ҳәа амуаз уаҵәҟьа даргьы президент охрана аҟны иааз убырҭ иаҳаибадыруан. Ну, ус ҳанеиқәшәагьы, нас аҟаҵара иалагеит агруппа. Ну, нас уа Тҟәарчал аҷкәынцәагь ҟалеит, нас Кәтол аҷкәынцәа, ну, са сгәылацәа, сыздыруа зегьы уа ҳаиқәгылан, ус аӡӷабцәа хҩык аан 42-ҩык ҳаизырган, аԥхьа абри иԥсаҭа бзиахааит Колиа Николаи Џьонуа иҷкәын, иԥсы ҭоуп уажәыгьы. Абри дҳацын, иҷкәын ду, иаргьы дааит, нас иҷкәын дахьааз дааин егьин, абри Какалиа усҟан ар иаҳабны иҟаз, аԥхьа ус иӡбеит ҳара ҳрышьҭырц аеропорт ахь. Са исыздырам ҳазларышьҭуаз аеропорт ахь, усҟан. Убри аҩыза апроектқәа аан аеропорт ахь, абри диверсионная группа ҳәа, сыздырам. Аха нас мап ркит, нас авокзал ахь рҳәеит. Ҳрышьҭырц акәын. Ааи, ааи. Нас уигь мап ркит, нас ҳхаргалеит абра хыхь иҟоуп, Ешыра хыхь, хыхьтәи Ешыра аганахьала убра иҟоуп адачақәа. Ну, убра ҩын дук аҿы убра зегьы-зегьы ҳаргеит. Уа иԥсаҭа бзиахааит ҳалан абри Хәыԥори аҷкәын, акапелла еиҳабыз. Дыршьит ацҳа убри аҷкәын, Хәыҭаба Гиа ҳәа дыҟоуп. Наур ауп ҳәа сҳәап ихьӡыз. Наур, Наур, ааи. Џьынџьала абри аишьцәа уаҵәҟьа Тҟәарчалтәқәа, абри Зурик дҳаман, ну, уи Астики сареи ара ҳаан, нас уа ирацәаны иҟан, инеит ҳа ҳтәқәа аҷкәынцәа Кәтол аан, Ахра Гәыламзиа, Бесик, Ԥхаҵан, Адгәыр рыцҳа Хәарцкиа, аӡӷабцәа Дачиаԥҳа дҳацын медсестрас, Гәдоуҭантәи ҩыџьа аӡӷабцәа, уажәы ҳақьымуп са ишыздыруа аӡәы. Абарҭ, ну, нас амҩан ак ҳахьрагьы ирҳәон. Аҵыхәтәаны убри аҩыза ӡбеит Тҟәарчалҟа, нас ҳцарц абри ашьхала. Гәымсҭа ҳарны ақыҭақәа, ну, Кәтолаа рацәаҩны иҟан уажәы, нас ҳа ҳгәылацәа Руслан Чагәаа даан, Тафик Чагәаа дыҟан, нас, ну, са сгәылацәа, са сыздыруаз, Тимур Гәыланзиа, ну, Ахра, Бесик, ну, абас, сгәаламшәозаргьы сыздырам. Ҳдәықәлеит абра 40-ҩык, аха абџьар зегьы иҳамаӡамызт. Ну, ԥыҭҩык ирыман, ԥыҭҩык ирымаӡамызт. Зурик Кәычбериа акәын командирс иҳамаз. Ҳдәықәлан, ҳара дҳарцеит амҩаныҟәгаҩыс, аҩӡба хаҵак дҳарцеит, Карло ихьӡын, Кәыкәыр или Карло, Карло ихьӡын, сан ҳдәықәлеит. Нас ари шәарыцаҩызар акәхарын егьи, аха ари аибашьратәы ҽакыми, ҳандәықәла ибзиан ҳалсит, ақырҭуа қыҭақәа ҳрылсит, уахыла, избанзар мобилизациа рыман, дара ақыҭақәа зегьы-зегьы еизаны ирылалахьан, рыбџьар кны, егьин, зехьынџьара иԥшын, аха ҳрылсит. Ҳрылсит абри, иарбан қыҭоу сыздырам, Гәылрыԥшь араион аан ҳаннеи, нас ари ашьха аан ацара цәгьоуп. Иура Марыхәба дысхашҭит, рыцҳа, Иура Марыхәбагьы аҷкәынцәа Џьгьардаа аан убра, Ашәба Дамеи, иҳаццоз ицәеилагеит амҩа. Арахь Қәыратәыла абгара иалагеит, ашьха ҳхаланы ҳалбааит, нас иаҳцәеилаган, знык ҳазхалаз ҩынтә ҳхалар акәхеит. Ари ҵхабжьон, цәгьоуп, арахь ашорара зауз ҟалеит, згәы зыхьыз ҟалеит, ари ашьха ныҟәара ус имариаӡамызт, апроблемақәа ҳауит, афатә нҵәеит, арахь афатә ахь аауго ҳәагьы ыҟаӡамызт, абас апроблемақәа рацәаны иҳаман ҳашцоз, убра қыҭак аҿы ҳнеит, абнахь ҳтәан, нас ақыҭа ҳзалаӡомызт, абнахь ҳшааз аҷкәынцәа цеит аразведка, ҩыџьа аҷкәынцәа ааргеит аерманцәа. Ҩыџьа аҷкәынцәа аарган, абас, абас, Зураб драцәажәеит, егьит, абас, амҩа ҳшәырбар ҳәа. Ибзиоуп, ишәҳарбоит ҳәа ҳарҳәеит. Нас абарҭ аҷкәынцәа ицаз помидорқәак ааргеит, шәырк егьи убра, ашә егьи аарган, абас иххны зегьы ишаны ираҳҭан, егьи. Аха аӡәы сызцом, сызном, егьи умҳәа, аӡәы ажәак аӡәгьы имҳәаӡеит, убасаҟ, убасаҟ рыцҳа зегьы, абри Адгәыр Хәарцкиа рыцҳа, аҵыхәтәаны дцон, амшә даҩызан, дыӷәӷәан. Иаҳҳәап, абџьар ззымгоз егьиуаз ирымихуан. Нас, избанзар, ирзышьҭыхӡомызт ашьха аан, ицәгьан проблемақәа. Абри, абарҭ аҷкәынцәа ерманцәа ҳнаргеит абра, аҳаԥеиԥш иҟоуп абра Кәыдры-ахықә ааннаӡаанӡа. Убра ҳнаргеит, аха ҳбааӡаны ҳақәтәар баахацәгьала ҳаан. ҳаҽҳарҩан егьин, аха ушьҭа ари акрымф, ари амч рыӡын егьин, арҭ иазыҟаҵам ауаҩы итәы цәгьами, арҭ нас адунеихаан иазыҟаҵамызт ауаа, убра ҳаннеи, Акәыдыр хықәаҿ ҳаннеиуаз ҳгәы иаанагеит, ҳара ушьҭа ҳааит. Ҳарруеит Кәыдры, нас наҟ ала ҳаҳтәқәа ҟалоит ҳәа. Кәыдры арра ауама, Кәыдры узырҵом? Усҟан ақәа ауит, Кәыдры аауан, аха цәгьала иаауан. Ақәа анамуагьы Кәыдры арра. Нас аҵыхәтәаны ишаадырыз еиԥш ҳара ҳнаргеит абарҭ аҷкәынцәа уа. Ҳахьнаргаз ҭыԥк ирарҳәеит ақырҭқәа. Шәырзыманшәалазшәа. Аиеи, нас ҳара группак рыхь ала ицон, ҳара ҵаҟала ҳцон. Наҟынтәигьы ахысра иалагеит Кәыдры ахықә наҟ ала. Иаҳзеилымкааит ҳаихысуаз, аха уа ашәанцәа ыҟазар акәхарын. Уа ҳшыҟаз авертолиотқәа халан, авертолиотқәа ахысра иалагеит хыхьынтәи, абри ҳара ҳахьааз араион. Иаладыраауаз ҳара арҭ зегьы-зегьы рҽеибыҭаны, еибыҳәаны ишааз. Нас иҳакәшеит. Уажәы уара узлоу агәыԥ аҿы шаҟаҩык шәаҟадаз? Ҳара ҳанцоз 42-ҩык ҳаан. Аиеи, уи зегьы, аха шәҽышәҽыҭас. Ну, ҳҽшаны ҳәа ишԥа, џьоук ҵаҟала ҳцеит, егьи хыхьала инеиуан. Аха шәеицуп. Ҳаицын, ҳаицын, ҳаицын. Ҳашнеиуаз аиҿахысра иалагеит, ҳара ҳашьҭахьала ҳа ҳаздырӡомызт, арахь иааит, саргьы снапы иақәшәеит, Кәарҷиа рыцҳа аҷкәын сышьҭахь дтәан, дыршьит, Ешьына-Қәбагьы дырхәит. Цәгьала дхәын, иԥсы ҭахоит ҳәа аӡәгьы дааӡам, 18 шықәса роума ихыҵуа, 17 роума, 18 роума ихыҵуа. Арахьгьы абри Хәарцкиа аҷкәын дырхәит. Ну, аиҿахысра ҳалагеит, аха убри аҩыза аҭыԥ аҟан џьаргьы узцаӡом, ҳҭадыртәеит, џьаргьы узымцо. Нас абри ақырҭқәа рганахьала апереговор ахь ҷкәынак дааин, данааи, Сангәлиа ҷкәынак даан, Хьенс ҳәа иаҳҳәон ҳара, охрана аан аус иуан иахьа ҳҿы. Абри дидырит, рҩыџьегьы аҵара рҵон Қарҭ. Аиеи, аучилишьеҿы. Абри дидырын, данидыр, днеит, днеины, ну, афлаг кны дааит, ҳаиҿамхысып ҳәа. Даннеи, иеиҳәеит зегьы, нас, еибамдыруаз, иара дагыруан. Абри аха ицыз зегьы-зегьы ашәанцәа. Абра иҳәеит, иҟоуп, иҳәеит, 250-ҩык иреиҵаӡамкәа, иҳәеит, шәара ишәыкәшахьеит, иҳәеит. Уажәы иаауеит, иҳәеит, агвардиа, абри ланчала, абри, абра ҳафлаг ԥызжәоз, генерал шәоума сыздырам, даан, абри иаауеит абрахь, иҳәеит. Ара аӡәгьы дызҭыҵӡом, иҳәеит, аха арҭ ус сарҳәеит, иҳәеит, даазышьҭыз абџьар акы-ҩба ҳашәҭар, шәоуҳашьҭуеит ҳәа, ну, ҳаржьеит, аха шәҳашьҭуеит, шәаҟаӡамыз шәараҳҳәоит. Арахь уҩыза апроблема ҟалеит, абни аҷкәын Зураб Кәыҷбериа ҳәа зны дааин, сара сыԥшуан, дааин, дааигеит арахь ани Кәарҷиа, иԥсхьан. Егьи дыхәны дыҟоуп, ара ҳнапаҿы нас аԥсра даҿуп. Избанзар, ишьҭахьала абри игәаганахь дхәын. Ашәақь алоуп ишихсыз, аха абрахь ахқәа зегьы-зегьы. Уи Шьынқәба. Аиеи, Шьынқәба. Ну, аԥсра даҿын, ну, дҭумгар дыԥсуан. Нас Зурик избеит, иҳәеит, ҳрацәажәап, иҳәан, иара, избанзар, аригьы дыԥсуеит, нас егьигьы уахь ихәын, дцан драцәажәан, егьин, ибзиоуп, рҳәеит. Арҭ ацәажәара ианалага, ҳара нас еиҳарак еилаҳкааит абарҭ, арҭ абџьар дурбар, нас ашына ҳлалаганы абџьар изылшоз зегьы-зегьы иҵәахит уаҵәҟьа ҳахьааз, аӡәы аҭыррасра илеиҵеит. Нас даргьы ааит. Дара анааи, иашазы, хәыҷык иакәымкәа рҳәеит, егьит, аха рхымҩаԥгашьа цәгьаны ирымгаӡеит. Абри аҷкәын дышьҭаҳхын, Шьынқәба ахьышәҭҳәа дыргеит. Аиашазы, аҷкәынцәа ицны дыргеит, дара амашьына рыман, абольницахь дыргеит, иахьагьы иԥсы ҭоуп. Кәарҷиа рыцҳа Мушьни, Мушьни иоуп. Мушьни Кәарҷиа иакәу? Ааи, Мушьни. Мушьни, нас, фҩык раҟара аҷкәынцәа ҳара одеяло дылаҳәаны дхаагалеит, хыхь 2 километрак дхаагалеит. Убра дахьхаагалаз афатә ааргеит, нас, помидорк, чак, шәара абџьар шышәкыз шәымҳәааит, рҳәеит. Избанзар, даргьы усҟан убас иаан, ишәымҳәан абџьар шышәкыз. Ари аибашьра алагамҭазы акәыз? Август, 21, 22. Нас амашьына ҳақәтәан, акузов ҳақәдыртәан ҳшаауаз, дара иақәгылазгьы дара ртәы ашәақь акәын иикыз. Арахь автоматқәагьы рыман, аха иудырбаӡом. Ну, иҟалоз рыздырӡомызт, нас, ишеилгоз зегьы. Ҳшаауаз ҳааныркылеит, иааҳԥылеит абас 10-ҟа, 15 амашьына, гвардееццәа, абри Ланчава дрыцны, даамыз абри Кандиашвили ҳәа дрыман, Первый канал интервиу рымихуан журналист, и Џьафаров ҳәа даан, Первый канал атәы иҭызхуаз оператор. Абарҭ уи нас еилаҳкааит ҳара зегьы-зегьы, абарҭ, нас, иааныркылан амашьына, азҵаара иалагеит, нас, шәызусҭцәада ҳәа, нас уа иҭырхуан, ну, дара ртәала пропаганда ҳасабла, нас, аԥсуа группа, нас, абас. Нас ҳааргеит абраҵәҟьа Каркарашвили аштаб ахьимаз, абыржәы амилициа ахәыҷқәа аҵарахь дырҵоит рбаза. Убра. Уа аштаб рыман, Каркарашвили уа дыҟан. Ҳаарган, нас, иҳамаз зегьы-зегьы, нас, уа ирзеиҭазҳәоз егьиуаз, ҳа ишаабаз ала уа иҟан атәым жәларқәа, уажәы изаҭаху иаҳәара, ақырҭқәа ракәӡамызт иааз. Нас аобыск шыҟаҵатәу иҳаман. Ну, амацәаз хәыҷқәак аазымхаз зегьы-зегьы абас иҳамхны иргон, как бы, ну, ачачанцәа. Уа ирдыруан, дара ишызу сыздырам, убра ирдыруан, ҳара абри Владислав Гочи-иԥа Арӡынба иҿы аус зуаз, убра ҳшалаз. Нас Асҭамыр адопрос ахь дыргеит. Дырган, убра аполковник Асҭамыр диазҵаауан, уара, нас, аус аб-, нас, иара ари анихәаԥш, ачкиқәа имӷан агьин, ну, еибашьуа исахьа имаӡамызт, абри ус игәы иаанагеит, абри нас џьара аҵара аганахьала ус иуазар акәхап ҳәа диазҵааны, ҳара иаадыруеит уара советникс ушимоу Арӡынба ҳәа иҳәеит. Аха Астик ус реиҳәеит, са ссоветникзар, сара зегьы иреиҳабу советникуп, иҳәеит. Уаҟәыҵ, абжьыҵәҟьа диҵаҟьеит, нас иахьӡ ус игәы иаанагеит ари, нас, мцо ихеимҵаӡеит. Нас ихеимҵаӡеит, ус ас аниҳәа, нас доурыжьит. Уа, нас, ҽнак ахәылбыҽханӡа ҳаан, ҳаннаргаҵәҟьа ҳақәдыргылеит абас, ҩ-линиак ҳдыргылеит, Зурик аԥхьа дгылан, абри Кандиашвили, нас, Каркарашвили дааины ҳаԥхьа дгылеит, абас, 6 метра. Днеины, зегьы дразҵаауан. Лагәлаа даӷьны акреиҳәон, иџьаршьеит абас, нас, Гарик Лагәлаа. Ари, нас, ҩ-зҵаарак зегьы-зегьы ҳарҭон, нас, шәабанхо, шәабанхо, и Аԥсны Қырҭтәыла иалоу иаламу. Абра игылаз 50-ҩык, игылаз шгәалашәом шаҟаҩы, аха аӡәы заҵәык, аӡәы иҳәеит Верховный Совет ала ишаҳәаз ала, ҳара ҳхатәы республикоуп, ҽаӡәы Аконституциа 25-тәи ашықәс ала мамоу, аӡәы заҵәыкгьы мап иҳәеит, иалаӡам рҳәеит зегьы-зегьы, ҳара ҳхатәы ҳәынҭқарроуп. Нас абри даргәааит, зегьы-зегьы ҳазҵаауан. Даргәааит иахьӡу, абри Каркарашвили даргәааит, шәара, иҳәеит, ананысҭақәа, иҳәеит, Арӡынба иҳәаӡом, иҳәеит, абри ихатәы ҳәынҭқарроуп, иҳәеит, ду шәара ишԥашәҳәо, иҳәеит. Нас инапы иҟьан, иааин аҷкәынцәа, убра иҭарҭәаны иҟоуп, абра соседка, ашьҭахь игылақәаз убра хҩык роума, ԥшьҩык роума, ҳарган, ацамс ҳладыргылан, автоматчикцәа ааин, нас, иҳаихсырц апатронқәа ҭарҵан, ну, ҳаргьы ус адыруан, нас ушьҭа ацамс укыдыргылан, нас уршьуеит. Мамоу, мамоу, уа абас иҟоуп иҭарҭәаны. Иҭарҭәаны иҟоуп, нас асетка амоуп, амшын аганахьала. Ура ҳнарган ҳдыргылан, нас, ну, ҳара ус ҳгәы иаанагон, ҳаршьуеит. Аиеи, надыргылан, аԥхьа ас иҳахәаԥшуан, нас рҳәеит, амшын ахь шәааҳәы наҟ рҳәеит. Ҳаарҳәит, нас ҳала иҭамԥшырц азыҳәан. Ну, усоуп ҳгәы ишаанагаз, избанзар, са уа сгылан. Аха нас имхысӡеит, ус ргәы иаанагозар акәхап, нас акы ҳҳәоит, ҳшәымшьын, егьин ҳәа. Акгьы, нас шәааи арахь рҳәан, еиҭаҳдыргылеит. Егьырҭ аҷкәынцәа, Ҭафик Чагәаа иоума, Адгәыр Кәарцкиа рыцҳа, урҭ ҳа иҳамбаӡеит, нас ԥыҭҩык ганы анахь иразҵаауан, егьи, амшын аԥшаҳәахьы ирган, Тафикгьы ихы автомат ала иасны, егьин ихыцә илаиԥшны иаан, Тафик ҳәа ус иаҳәоит, аха Игор. Абри Адгәыр Хәарцкиа дырган, уаҵәҟьа уи ҳа иаҳбаӡомызт, аха нас иаҳзеиҭарҳәон, уа ҳа ҳтәқәаҵәҟьа допрос зҵоз, уа иара ҷкәына ӷәӷәаҵәҟьала хҩык иҵан, ну, дрыпҟарц ауп ҳәа соуп, дисит. Иара ишьапы хәын. Ишьапы шхәызгьы, нас, амшә даҩызан, исит, автоматла исит, иара дисын, уи автомат ала изкыз, дисын, дкаижьит, егьигьы аҩбатәигьы дисит. Ами ахԥатәи дшәазар акәхап, сеидру, дыршьит. Уаҵәҟьа дыршьит. Ҳара хысбыжьқәа ҳаит, аха, ну, ҳа иаҳбаӡомызт, иҳаздырӡомызт. Уа ҳа дҳацын Ахәыдаба аҷкәын, Гиа Хәыдаба. Иара иан длуоуп Каркарашвили, иара иан дКаркарашвили. Иара Қарҭ далгеит ашкол. Ну, Қарҭуп, аха убри иаб убыс диааӡеит. Абрахь дааит, абра даан, саԥсыуоуп ҳәа даҿагылан, аха уа ҳанықәдыргыла, ахьшәҭҳәа дырдырит аҷкәынцәа. Иҩызцәа, ашкол ицҭақәаз уаҵәҟьа еибашьуан, ахьшәҭҳәа дҳалган дыргеит. Дырган ус иарҳәеит, аԥара шаҳаурҭои ҳәа. Ус ргәы иаанагон аԥсуаа аԥара. Изакәытә ԥарои? Ухы иагума уара арахь ҳацыз, абаса аԥара ршәоит, уахь умцан уҳац, аҳәан, мамоу иҳәан, мап икын, дааган дҳаладыргылеит. Ну, дааргеит арахь. Аи, абра турбаза дынхоит, цәгьала ҷкәына бзиоуп. Абас ианалымҵ дара ирҭахқәаз агьиз, ҳаргеит Драндра абахҭахь. Уа ҳаҟан мышкы, ҩымш, нас аԥсахра иалагеит. Уа аԥхьа ирыԥсахит аҷкәынцәа, нас гәыбзиара зынӡа цәгьала иаҟан, ну, уа абахҭа ҳанаргагьы, рхымҩаԥгашьа уаҵәҟьа аус зуаз, ара ус зны-зынла исаҳауеит, абри, нас, уажәы ақырҭқәа шыҟоу ианеиқәшәалак, апереговорқәа ыҟоума, егьиума, ихааӡа, идынаӡа, ихрыбза-кәырбзо ирҳәогьы зегьы-зегьы ус иҟаӡам. Уи иахьа ироур амч алшара, убысҟан рхы шымҩаԥыргаз еиҳа еицәангьы имҩаԥыргон. Убра абахҭа аанаргеит, абахҭа аан иаҟаз зегьы-зегьы Аԥсны иқәынхоз ракәын. Қырҭқәа. Акамера аӡә дахьҭатәаны иҟоу, абас фҩык-ԥшьҩык ҭацала, фҩык-бжьҩык ҭацала абас иаан. Аха аҷкәынцәа убысҟан хәыҷык анализ ҟауҵазгьы иубар ауан ҳа ҳшааиуаз бан, аӡәы заҵәык ҷыт имҳәеит, аӡәы заҵәык, нас, шәсынамкьысынгьы аӡәы заҵәык имҳәаӡеит. Убыс рхы мҩаԥыргон цәгьала. Нас абахҭа аҟынтәи ҳара ҳҭакын, нас аԥсахра иалагеит. Сара сани саби, нас, Кәтол сцеит, дара арахь еиҳарак Гәдоуҭа ирыԥсахуан. Сара уахь сыргеит, избанзар абри сара аҵара сыциҵон Красноиарск ҽа университетк, аха, ну, Аԥсынтәыла иаҟаз дҳацын, Ҭенгиз ҳәа Џьакониа, абра абахҭа Аҟәа иааганы рацәажәара ианалага, уаҵәҟьа иаҳаит иара, нас са сышҭакыз уаҵәҟьа. Иднеит уа. Аҭал иҳәеит, акагьы шәымшәан, зегьы-зегьы рыԥсахра иаҿуп, ну, ақырҭқәа ҳаҳтәқәа иргаз рылоумагьы рыԥсахуеит, иҳәеит, сара акралҵуазар, иҳәеит, саауеит уаҵәы. Ҭенгиз рыцҳа сҩыза Чагәаа дыҟан, аҵара еицаҳҵон Красноиарск. Иаб иашьа-иԥа иоуп, иҳәеит, абни Чагәаа Игорьгьы, шәара Кәтол аанысы Очамчыра шәдәықәсҵоит, иҳәеит. Адырҩаҽны дааит. Адырҩаҽны даан, сара сшьапқәа абри ашьха ахьцоз абаҩ аҟынӡа иахыҵит, аимаа сышьаҵаӡомызт. Тапочкақәа ракәын исышьаз. Убри ала, ааи, ҳаагеит ҳара Кәыдры. Ҳашгылаз, убра ҷкәынак дгылан, Мебониа ҷкәын. Сиазҵааит, изусҭцәадагьы ҳәа, уа ополчение ҳәа игылан, дара еизаны абри Уарчаагьы зегьы игылан, до автоматқәа кны, абџьар кны игылан. Уарчаа урҭ ақырҭқәа. Аи, ақырҭқәагьы. Изусҭцәада ҳәа аниазҵаа, ну, иҳәеит, нас сара исзеилкааӡом бызшәа, аха ажәақәа ииҳәаз ала еилыскааит Красноиарск, егьи сҩызцәа, ну, сҩызцәа роуп, абас иаҟан, ирыԥсахит ҳәа ииҳәазар акәхап абас. Аԥсацәоума иҳәан, арҭ аԥсацәа, арҭ ҳҩызцәа роуп, иҳәеит. Арҭ агвардееццәа, Қарҭаа анҵәаат, егьит ҳәа абри атәыла рыбгара далагеит, иџьаҳшьеит ҳаргьы. Абра смашьына гылоуп, иҳәеит, ишԥыкәу, иҳәеит, шьапыла ишԥаҳашьҭуа, иҳәеит, шәҭала амашьына, са шәызгоит, иҳәеит. Игори сареи иџьаҳшьеит, ари Игор ихы ԥҽны даан, абра повязка аман. Уажәы ари ҳабеигоу. Ажәакала, убрантәи ҳдәықәлеит. Ари нас шәҭаланы ииҳәо, ҳаргьы ҳамаԥхашьа шәагьы ҳҭалан, абри ҳаиасны-ҳаауаз акындыӷ ҿыц ақырҭқәа ахьынхоз, уа дара еизаны игылан абџьар кны, уа ҳаиасит, иара дырдыруан. Тамшь ацҳа ԥжәаны иахьааз, убра гвардееццәа гылан. Абри машьынала данынҭалаҵәҟьа, данааҭыҵ, убра игылан, даангылеит, иара дҭыҵны днеит. Дҭыҵны ҳара амашьына ҳҭатәоуп, ҳаԥшызар аибарххара иаҿуп, абрахь атапанча изавҵаны, итапанча имырхит, инапы дырҵәины, ацаԥха амашьына имхра иаҿуп, ҳаргьы ҳҭыҵит амашьына. Ас арҭ ҳанырба, ихага, уантәи аштаб ахь ҳцароуп рҳәан, Цагера ҳааргеит. Ари анцоз егьиуаз, Тамшьаа ҳарбеит. Тамшьаа уа апозициақәа рыман хыхь, абинокльла иахьыԥшуаз, нас ҳарбеит, Вова Нуагьы, нас саб иҳәон, ҳанырба, нас ҳанырга, нас Кәтолҟа дцан, Вова саб иҳәеит, ну, нас дыршьыр ҟалап, уҽырӷәӷәа ҳәа, нас автоматқәа кны абас ҳааргоит иаҳҿакны. Арҭ ианырба, машьынала иҳашьҭалеит. Убра иааныркылеит амашьына, иааныркылан, рацәажәара иалаган, амилициа ахь ҳнаргеит зегьы. Уа амилициа зегьы-зегь ҭәны итәан. Ақырҭуа начальник милициа, подполковник, ушьҭа урацәажәар ауеит, арҭ еицәажәо уам. Ну, ажәак сышәҭ, иауазар сҳәан, ҳаузыӡырҩуеит рҳәан, ирзеиҭасҳәеит, уара, абри ауаҩ акагь шихарам, абас, абас, абас. Ҳара ҳрыԥсахит, абас, егьыс. Шәаангыл рҳәан, дара ирыцыз ҩыџьа аҷкәынцәеи амилициа ааны аус зуеи рыцҵаны Дранда абахҭахь ирышьҭит. Ну, абас сааҭыбжак мҵыкәа игьежьны иааит рҳәеит, иашоуп, абарҭ ирыԥсахит, егьит. Ҳара амашьына ҳлақәдыртәан, Кәыдры ҳааргеит, Кәыдры, нас шьапыла, Кәыдры ҳаиарган, нас шьапыла, Ҭарала, нас ҳзааӡомызт амҩан, убра ауха ҳаанкылеит, Ҷагәаа Кәыкәла ҳәа дыҟоуп, убра Длеиаа дрымоуп, убра ауха ҳаанкылеит, змаз ҳазныҟәаӡомызт. Нас адырҩаҽны Кәтол ҳааргеит, Кәтол хәыҷык, нас ҳаԥсы анеиваагагьы, еиҭа аибашьра ҳалагеит уа, ҳгәылацәагьы Дельфин ҳәа ҳахьеибашьуаз уа аибашьра, саргьы аибашьра убранӡа саан, сара, ҳҩызцәа. Уахь аибашьра уцаанӡа уара бҩызак думоуп, саргьы дысҩызоуп, Џьон Гәагьиа. Ус иҳәеит, Баҭал ибара саннеи, иҳәеит, иан ислырбеит абӷьыц Владислав Арӡынба изиҩыз, иҳәеит, уи шаҟантә, иҳәеит, нас диԥхьон, арахь дааигар дникылон, иҳәеит, мчыбжьык ашьҭахь уааи ҳәа иҳәон ҳәа. Уҟазшьа џьбароуп уара. Мама, уи Лаиса Гәлиа-иԥа иԥсаҭа бзиахааит, иара нас ус уаҩын, нас аус ицызуаз, ивагылаз ауаа дыргәыҵасны адунеихаан иааиҭаӡомызт. Аиеи, уи аибашьра ианалага уахь ҳанаҟала, август азыҳәан, уа сашьа дыршьит, сан лаҳәшьа лыҷкәын Русҭем Цушба, Араса ӡыхьаа ргрупп аан, нас сан даалгеит арахь. Шәара шәҿы Сан лаҳәшьа дынхоит Чагәаа, убра дыкҿан, нас Тҟәарчал, мышкы-ҩымшьҭа, нас арахь иааргеит. Изысҳәо убыс, август азыҳәан сара Лаиса Гәлиа-иԥа инаишьҭит, аиашазы, ақьаад, Гәдоуҭа уаа ара усҭахуп ҳәа. Ну, сеилыскааит уи, нас иҭахны уажә уеизгьы са сыда уаҵәҟьа ирымӡбо иаҟаз сара иарбан иҟасҵоз, аха, ну, еилыскааит, что уи хәыҷык нас ус, усҟан, уажәы нас хәыҷык ҽакала иоуп, аха Восточный фронт иҟаз, уаҵәҟьа ҳара аӡәгьы дынхоит ҳәангьы аӡәгьы дааӡамызт. Ушьҭа иаҳҳәар ауеит, усҟан аӡәгьы иҳәаӡомызт, аха избанзар иҳакәыршан дара ракәын иаан, 80 километра аҭагылазаашьа уаҵәҟьа аҷкәынцәа еибашьуаз, иара акомандирцәагьы, уажәы аамҭа анцалак иаҳа еилукаауа алагоит аҭагылазаашьа. Аибашьра анцо, ауаҩы ус ицызуа, нас аиҳабӡа, аҳәынҭқарра командующий иҟоуп, Лаиса Гәлиа, аус иҵызуа ихәаԥшуеит, нас ҳаргьы абри аҷкәынцәа еибашьуаз, аус ицызуаз Адамыр Ҿармаҭ Шамил игруппа аан деибашьуан, нас уахь Восточный фронт Валера Папба ара деибашьуан, Асик деибашьуан. Ҳәара аҭахума, арҭ зегьы-зегьы ирыман убри аҩыза аҭагылазаашьа, нас апрезидент иааигәара алара иаҳҳәап, нас аԥхьаӡаҵәҟьа анцараха, уа уанаалак, еиҳарак, аиаша ҳҳәарами, нас аԥсуаа ақыҭауаа ракәын, анхацәа ракәын, анхацәа ракәын еибашьуа. Даргьы ҽакала еибашьуан, избанзар ара ирдыруан рывараан, еибашьуеит ауаа измоу аҭагылазаашьа иаҳ. Дара ишԥазыҟаз убри иувагылаз? Ауаҩы убри иаанагоит, иахьӡу, ҳара ҳаиҟәыҭхаӡам ҳәа. Нас ҳәара аҭахума, уа ҳанаалак, ҳара иаҳҳәон ҳшаиааиуаз, аиааира шааго, агәкаҳара, угәы хәыҷык икаужьыр, уи нас егьырҭ зегьы-зегьы ирбоит. Уа ахәыҷқәа еибашьуан, ҳара зегь реиҳа деиҵбын, Иона Сақаниа дҳацеибабан, 16 шықәса ихыҵуамызт. Оси Бесик рыцҳа, дсыврышьааит, уи 19 шықәса роума ихыҵуан. Ну, ахәыҷқәа еибашьуан, урҭ ҳара иҳахәаԥшуан, нас иахьӡу, ну, аиҳабацәа ртәы сҳәаӡом, уаҵәҟьа, нас, Нода Чагәаагьы, нас, Ахра Адамраагьы, зегьы-зегь, нас, Гәаланӡиа Рома, абыржәы, нас, депутатс доуп, ҳара Лиака ҳәа иаҳҳәо, Вахтанг Гәаланӡиа, Џьон Гәаланӡиа, аҷкәынцәа, нас, ҳакәша-мыкәша зегьы-зегьы ара, зегь сызҳәом, аха абарҭ зегьы, нас, иухәаԥшуеит. Ҳәара аҭахума, уи са издыруан, нас, избанзар, ну, ҳәара аҭахума, уара, нас, абна ус ууан, аҳәынҭқарра аус ахьырыӡбоз аҟынтәи ара урывагылазар ргәы ҽакала. Ну, ҳаргьы еилаҳкаауан, ҳәара аҭахума, уи, нас, ахыхьчара мацара ала. Алахьынҵа агәра угома, Баҭал, ухаҵкы? Исыздырам, сеидроу. Уи иҟоуп аманшәалара ҳәа. Уманшәалахар, уманшәалахар ауеит, уманшәаламхар ауеит. Сара уажәы ара бара интервиу ахьыбго азыҳәан акәӡам изысҳәо, аха Маврик рыцҳа Наҷҟьебиа ԥышәма, ҳара убысҟан, илахьынҵазаргьы ҟалап, исыздырам, Ҭенгиз Чагәаа сара аҵара еицаҳҵон. Красноярск иареи сареи, ну, ҳшыхәыҷыз инаркны ҳаиҩызан. Абри Џьон командирс дыҟан Кындыӷ, уа Киут ҷкәыни иареи мина еихаԥжәеит. Абра, нас, данырга, ҳәара аҭахума, ҳара, сара издыруаз ауаа рацәан, Давид Чичевич даан комендантс, Мираби сареи ҳаибадыруан, Кьышьмариагьы, ҳәара аҭахума, урҭ нас акы анаҭахыз егьиз, дунеихаан мап ркӡомызт, иҳацхраауан ирылшоз ала. Убра иасит арациала, абас, нас, Џьон ишьапы хнаҵәеит, Тҟәарчал шәзааиуаз, Ҭенгиз ишьапыла ҳцеит, Тҟәарчал. Шьапыла ҳцеит, асмена ҳаԥсахуан, ҳара уахык-ҽнык, Кындыӷ. Аи, ҳцеит уаҵәҟьа даабарц, ҳанцоз, Ҭенгиз рыцҳа иасҳәеит, Ҭенгиз, упаспорт шьҭых, Џьон дгатәхоит Гәдоуҭаҟа, избанзар, усҟан газовая гангрена иалагар, дыԥсуеит. Убри аҟынтә иццатәхо дгатәуп, уца, иара хәыҷы диоун, ну, шықәсык ихыҵӡомызт, ихәыҷы иҷкәын. Красноярск даан, иахьӡу иԥшәмана. Иасҳәеит, иуоура возможность, иуоур убри зҭагылазаашьа, Џьон дааныжьны уцан уаа, нас уаап ҳәа, ухәыҷы дубап ҳәа. Ипаспорт шьҭихын, ҳцеит. Иара ипаспорт шьҭихын, Тҟәарчал ҳнеит, нас уа ҳахьааз Џьон иаҳҳәеит, Џьон, Ҭенгиз дуццоит егьи ҳәа, аха, ну, нас Ҭенгиз иҳәеит, Баҭал, сара саҟала сыздырӡом, иҳәеит, ари ацхыраара иҭахуп, уара уҩызцәа ыҟоуп, егьиуп, иаҳа уицхраауеит, иҳәеит, дцаны, еиҭаҳгьежьны ҳааит Кәтол. Кәтол ҳаан, еиҭа ипаспорт, са спаспорт шьҭыхны сцеит, нас Ҭенгиз март азыҳәа дҭахеит. Нас сара Џьон дызгеит, дган санаа ашьҭахь ҳаицеибашьуан, егьиуан, аха март азыҳәан иашьа дҭахеит, иашьа даныржуаз аҽны абомба икарыжьыз убри дагеит. Рашҭаҟа. Ну, ус илахьынҵазар акәхап, Ҭенгиз. Абас, Гәдоуҭа убра саннеиз, Џьон сыман, Маврики сареи ҳаибабеит, Маврик данызба иџьасшьеит, избанзар, акандидатскиа иҳәан, иасҳәеит, Маврик, сҳәеит, иахьӡу, узҿу, исҳәан, Минобороны ашә аҟны стәоуп, иҳәеит, исыхьчоит, автомат сырҭар ҳәа сақәгәыӷуеит, иҳәеит, автомат сымаӡам, иҳәеит. Уара ухы иакәума, усс иала уара автомат, Маврик, сҳәар, аматематикцәа ҳара иҳамаӡам, ус сеиҳәеит, аибашьра ашьҭахь ҳаилбар, иҳәеит, ҳаилгар, уара ула сызлаҭаԥшуеи, иҳәеит. Шәа шәеибашьит, са сымеибашьӡеит. Аха нас иасҳәеит, умцан, егьиҳәа, аха Имуит, убра дтәан, нас март азыҳәаны абџьар ҟалеит шаҟа уҭахыз, ицоз маҷхазар акәхап, дцан, избанзар, ну, уи хәыҷык саргьы исгәырҩоит, убасҟан џьара ҭыԥк ԥшааны дыхьчатәын, иасҳәеит сара, уара узеибашьуа, уара сзуир, сара аԥсуа математикцәа ҳамаӡам, са сҩызцәа аиуристцәа алақәа реиԥш шаҟа уҭаху ауп, сҳәеит, хьаас иумоу, еидукыло закәи сҳәан, мамоу иҳәеит, нас аибашьра еилгар ԥхашьарами ҳәа абас ихьымӡӷшьаны, ауаҩы шьурҭ иазааигәамызт аибашьра. Убыс, ус. Баҭал, ухаҵкы, сара нас уи атема салацәажәар сҭахӡам, аха ибзианы издыруеит убри иуҳәо, есымша убри дшугәалашәо здыруеит, даараӡа ламысла игәалашәара шузаҟоу сара ибзианы издыруеит, уара уҟынтәи акәымкәа. Аха сара схынҳәыр сҭахуп уажәы усҟан аибашьра аԥхьа, усҟан сыԥшәмагьы дшәыцнеилон, Арӡынба икәша-мыкәша шәыҟан, шәгәырӷьаҵәа шәыҟан, шәҿарацәаны аҵара шәыман, иара даара дшәеигәырӷьон. Убасҟан иҟашәҵозар акәхарын, џьара закәанқәак, џьара акы шәаҿын, абри ҳаибашьра иахәоз. Есымша амч даара акраанагоит. Уажәы ааигәа аӡәы сизыӡырҩуан, Нхыҵ Кавказынтәи дцәажәон, иҳәеит, абри Ельцин ҳанидгылаз егьиз, ҳара ҳгәы иҭази, ҳара иаҳҭахызи аԥсҭазаара иҽакын зынӡа, иҳәеит. Ҳара ахәыҷқәа реиԥш акәын ҳшыҟаз, абри ихаҳҵон, иҳәеит. Аибашьра, нас, харантәи телехәаԥшрала ианубо, ну, имариоуп, ҳәара аҭахума, ус уи игәы иаанагар ауеит, нас, абас, ишԥашәасҳәари, асорочка шкәакәа ушәҵаны, абас зегьы-зегьы ҟалошәа. Аха зынӡа ҽакуп. Амч ҳәа даара имаҷын. Абри агвардиа аизара иаҿын, ҳәара аҭахума, уи аформа бзоуралоуп, зегьы-зегьы, избанзар, аҳәынҭқарра аганахьала ҳара уаҩыза аҭагылазаашьа ҳамаӡамызт. Абџьар зегьы-зегьы излаахәоз ԥарала акәын. Усҟан аԥсуаа хар амаӡамкәан аԥара рыман. Ирымаз зегьы-зегьы абџьар ахь ицеит. Аибашьра анынҵәоз, акгьы ҳамаӡамкәа, Ласа Гәыҩ-иԥа ивагылаз егьи зегьы иҟарҵаз убысҟан абри абџьар ҳаура даара, абџьар анумоулак акгьы анагаӡом. Егьа уеибашьыргьы. Сара уажәы уанахәаԥшлак, иџьасшьоит, убра усҟан ҳа ҳцон, ҳгәамҵуан, убра Мераб ҳаннеи апатронақәа ҳаҭ ҳәа, иара акакала абри шәысҭон, ари аҟаӡам, ари аҟаӡам ҳәа егьи уазхәыцыр, имааз егьимаӡамызт. Аха имаз ахәыҷы абас ишаны, избанзар, қырҭқәа прорыв ахьыҟарҵоз убрахь идәықәиҵар акәын. Ласа Гәыҩ-иԥа, ҳәара аҭахума, аҳәынҭқарра аизгара акәын, аха аизгара цәгьан, избанзар, амч ҳамаӡамызт. Абра иаҟаз зегьы-зегьы, ауалафахәқәа зегьы аус зуаз еиҳарак ақырҭқәа ракәын еиҳабны ирымаз. Мчыла, зегь рыла ҳаузеидкылаӡомызт реиҳа. Даара маҷ ҟанамҵаӡеит, са излазбо ала, афорум. Уи ҳара иҳахәоз убриоуп, абри Асовет ҳәынҭқарра аилабгара иаҿын убри аламҭалазы, иара иҟаӡамызт аҽырӷәӷәарақәа, адисциплина ҳәагьы ыҟаӡамызт. Аурысқәа рырхәҭақәа. Убри ҳхы иаҳархәоит даара. Аха уара аԥашәа уоуит усҟан, ҳәарада, иаразнак иуҳәар ҟалоит иуқәҿиеит ҳәа, уаҟа аус ууан, аԥышәа уоуит, Арӡынба иааигәара уҟан, нас Очамчыра ахадараҿы уҟан, нас аиустициа аиҳабыс уҟан. Аха абри аибашьра зегьы уара ушԥагәылси? Избан акәзар, сара исгәалашәоит, уара ус уаан ахәыҷы иччаԥшь уман, уара аспорт уахьалаз акәу сыздырам, урҭ зегьы аԥышәа иурҭаз изакәызы, Анцәа иуиҭеи угәанала убри зегьы? Ҳара ҳаԥсуа традициақәа цәгьала иԥшӡоуп. Сара Сибра аҵара анысҵоз, ауниверситет санҭаз, Красноярск, есымша сахьнеилак, атәым џьаргьы саннеилак, ауниверситет аҿоума, абри ҳара аԥсуаа ишааӡо еиԥш, ауаҩы ихы шымҩаԥигаран шыҟоу, убыс иахьынӡалшоз ала схы мҩаԥысуан. Абри аԥсацәа шааӡо рхымҩаԥгашьа атәым џьара унеины убыс ухы мҩаԥугар, есымша аԥхьагылара роуеит. Сара избаз ала, избанзар, сара ажәбатәи акласс сантәаз ашәҟәы сыԥшааит, абри адунеи иҟоу адипломатиа аҿы рхымҩаԥгашьеи рхышмҩаԥыргои аԥхьара салаган, санаԥхьа иџьасшьеит, избанзар, уа аԥсуак дзусҭазаалакгьы иааӡоу аԥсуа ҭаацәараҿы идыруеит уаҵәҟьа иану зегьы-зегьы иҟаҵатәу, аиҳабы дшышьтәу, шаангылаша, асас итәы, зегьы-зегьы. Убри аҟынтәи ҳара иҳамоуп абри аҩыза аҭагылазаашьа. Ҳәара аҭахума, иҟоуп нас аамҭа иагаз атрадициақәа уажәы нас ҽакала иҟоуп, ҳәара аҭахума, аха сара нас зегь раԥхьаӡа сахьырааӡоз аҭаацәараҿы иҟан нас ачеиџьыка, ауаҩы, асас идкылара, аиҳабы аиҵбы ахымҩаԥгашьагьы. Сара хәыҷык суаҩы џьбароуп, ԥсуала уҳәозар, аха аџьбарагьы иахьааурԥшышьа ыҟоуп, иахьааумырԥшышьа. Аџьбара иахьахәҭоу ҳәа иҟоуп. Уи акуп, иҩбоуп. Сара ус сгәы иаанагоит, убра аиҳабыс аус анызуаз, абри ирҳәоит аспорт ахь аныҟәара бзиоума, ибзиоума ҳәа. Иаахҵәаны ибасҳәап, сара аспорт ахь сымныҟәозгьы, аус ахьызуаз, џьаргьы уаҩҵас аус зуӡомызт. Ауаҩы деизнагоит. Ианыҟоу аҭагылазаашьа цәгьақәа, иаҳҳәап, нас, аибашьра ашьҭахь сара Васил Гәыриа-иԥа исыдигалеит аминистр, абри ашәахтә аминистрра, атаможниахь, мап скит сара, нас аҵыхәтәаны иҳәеит, са сааит, акгьы сҭахӡамызт, избанзар, сҩызцәа аҭаххеит, сашьцәагьы хәыҷык, нас, абри аҩнуҵҟала абас, абас, акгьы уҭахӡамкәа уаныҟоу, убыс, убри аҩыза аҭагылазаашьа убыс иаан. Аԥхьа иааира ҳаигәырӷьеит, даара ҳнеит, аха нас ҳанеиқәтәа, нас ари зегьы-зегьы иузаауеит. Нас еиҭа ауаҩы дысзааишьҭын, уааи Гәдоуҭаҟа, иҳәан, аҩынтәраан саннеи, иҳәеит, абас, абас, арзаҳал иҩит, иҳәеит, Игор Алмысхан-иԥа Гәыргәлиа администрациа, иҳәеит, уара ураион уҭахызар, иҳәеит, уацхраарц, иҳәеит, араҵәҟьа уажәшьҭа Верховный Совет аан уазҳаит, иҳәеит, убрахь уца, иҳәеит. Ну, сара, аиашаз, аԥхьа мап скит, исҳәеит, Игор Алмысхан-иԥа, сара соуп Владислав Гәыриа-иԥа еибазырдырыз, абри насҳәан, уажәы иуҭаху ҟаҵа, иҳәеит, уҭахызар шәеицәажәа, шәмеицәажәа, иҳәеит, уцароуп, умцар саҳәа. Нас Игор Алмысхан-иԥа дцан, иара иҳәеит, са изыҩит арзаҳал, уца, Баҭал, иҳәеит, саргьы исҭахуп, ҳәагьы. Ну, нас убри аԥсуала иԥшӡоуп ҳәа сгәы иаанагоит сара, ишахәҭаз иҟаҳҵа. Нас снеин ибзиоуп сҳәеит. Нас убра саналага Очамчырагьы, аԥхьаӡа ҳара, нас, аибашьра ашьҭахьтәи аамҭазы сшәакуп, абжәы сара зны-зынла сгәы иаанагоит, абанс иҟаҳҵар ишԥалҵуаз, ас иҟаҳҵар ишԥалҵуаз, аха аӡәы дсазҵаазгьы ҽакала иҟауҵозма ҳәа сара акгьы сыԥсахӡомызт. Уааума, егьиума, избанзар, иаҟаҳҵоз ҳара гәыкала иҟаҳҵон. Аибашьра ашьҭахь ҳара, нас, ҳәара аҭахума, аграница иазааигәаз ҳа ҳакәын. Тҟәарчали ҳареи атревога мчыбжьык ахь ҩынтә-хынтә иҟалон. Ақыҭа аҟны ауаа, иахьӡу арашәара иаҿыз, икажьны, автомат аашьҭыхны, амашьынақәа иақәтәаны, зны асолиарка ҳамамызт, зны абензин ҳамамызт, аха идәықәуҵар акәын, избанзар, ақырҭқәа есымша иҿаӷаӷон, есымша аднара иаҿын, уаҳа ԥсыхәа ҳамаӡамызт. Ҳәара аҭахума, Гәдоуҭантәигьы иаауан, Гагрантәигьы иаауан, аграница рахь иччон, шаҟаҩ иҭаххада? Уи абыржәы абраҵәҟьа ҳҭынчшәа ҳтәоуп, егьиуп, аха ҳҭынчны ҳазтәоу хәыҷык ихәыцлатәуп, ҳазтәоу. Ҳазтәаӡомызт ас иҭынчны, уаҵәҟьа абри аграница зегьы-зегьы ахьчара даара ицәгьоуп, даара шаҟаҩ аҷкәынцәа ҭаххада убраҵәҟьа абри ахьчара мацара азыҳәан. Ҳара ҳажәлар хәыҷуп, миллионла ҳаҟазар иаҳа иаҳзымариахауан, ҳәара аҭахума, убри аҟынтәи уи ажәлар рыхьчароуп, ужәлар ухьчароуп, иаҿаумыжьроуп. Иахьынӡалшо, шаҟа иалшо иухьчароуп. Аҽаӡә ила, аҽаӡә имчала иузыхьчозар, иухьчароуп. Убысҟан уаҩы аҭагылазаашьа ҳамаӡамызт, ҳара шәыжәдыруеит, нас ишыжәдыруа, апереговорқәа цон, егьин, абри ақырҭқәа аурысцәа рҳабжьара ианыбжьагыла, егьи ашьҭахь хәыҷык џьара-џьара ԥсеивгарақәагьы ҟалеит. Аԥсуаа ҵасқәак рымоуп, закәанқәак рымоуп, ари ҳара ҳзинқәа ҽакала, убырҭ реиҿагылара аԥсуаа даҽакала ирыӡбоит, уаргьы ҽакала иуӡбор ҟалоит, иаҳҳәап, аха уара ушԥазхәыцуеи, занааҭла иахьудыруаз сазҵаауеит, иаҳзыԥсахуама убри азакәан, мамзаргьы иԥсахтәыму зынӡа? Ишаҟоу еиӷьуп. Азакәан ауаа ара инхома, Америка инхома, Европа инхома, уа зегьы-зегь уааума, ҳара ҳзакәанқәа адунеи иҟоу абжьара закәанқәоуп, адунеи ус иҟоуп, ҳара адунеи ҳазыԥсахӡом. Ҳара ус ҳрацәаӡам адунеи ҳара ҳахь иаагартә еиԥш, ҳара убри ҳацныҟәаны ҳцароуп. Аха убри уанацныҟәо, уара ухатәы, ҳәара аҭахума, иухьчароуп ухатәы иахьынӡалшо. Аамҭа анцо, хәыҷы-хәыҷла, хәыҷы-хәыҷла, ҳәара аҭахума, ажәларқәа зегьы-зегьы ҽакахьы инанагозар акәхап, уажәы атехника злаҟоу ала иуҭахы-иуҭахым уахь унанаго. Уи ҳәара аҭахума. Аха иоуп аус бзиақәа, егьырҭ ажәларқәа иргәаԥхо ҳара иҳамақәоу. Убри ауп сара исҳәо. Азакәан усҟан ҳара иҟаҳҵозгьы, егьизгьы, ус ҳахәаԥшуан, ҳара иҳахәо, ҳара иҳамхәо. Иҟоуп азакәан, иаҳҳәап, 95 шықәса рзыҳәан иҳадаҳкылеит, ҳара ишыжәдыруа еиԥш, адунеи зехьынџьара иҟаӡам, аха иҟоуп аҳәынҭқаррақәа иахьырҭиуа, адгьылгьы рҭиуеит, анхарагьы рҭиуеит, зегьы еиҳарак зехьынџьара усоуп ишыҟоу. Иара избанзар, ҳара иаҳҭахы-иаҳҭахым акапитализм ҳауп. Аха, Баҭал, ухаҵкы, сара ибзиаӡаны уздыруеит ҳәа сгәы иаанагоит. Уара адгьыл ҭира уақәшаҳаҭуп ҳәа схәыцӡом. Мамоу, ҳара убри азыҳәан ауп 95 шықәсазы уи адгьыл мацара акәӡам, анхара аҭира азин шаҟамло. Аамҭа анцалак, иара азакәангьы уԥсахыр ауеит, аха убри аамҭа азыҳәан изыҟаҳҵаз убри азыҳәаноуп, ҳара агьҳамаӡамызт ажәлар ӷарын цәгьала. Ауаҩы ихәыҷы данычмазаҩхалак, иара данычмазаҩхалак агәабзиара азыҳәан имоу ахәыҷы иҭиуеит. Нас ачара ыҟоуп, абзиара ыҟоуп, аҵара ыҟоуп, егьыҟоуп. Ҳара убысҟан иҳадҳамкылазгьы убри аҩыза азакәан, иахьа зегьы-зегь ҭизаарын. Уи иуҭахы-иуҭахым уи ахь унанагон. Убри азыҳәаноуп изҳадаҳкылаз усҟан. Аамҭа ԥхьаҟа ицоит. Ҳәара аҭахума, ҽа 10 шықәса, 15, 20 шықәса рышьҭахь рыла иҟало са исыздырӡом. Аамҭа убасҟак иахьа аҽаԥсахуеит ирласны, иҳаздырӡом. Насгьы ҳара, ҳәара аҭахума, иахьа уи усҟан ирымҭиз, инхаз иахьа аӡәгьы иҭахымзаргьы ауеит, иажәит, ушьҭа иқәхтәуп. Иқәхтәуп, аха усҟантәи аамҭазы иннакылеит. Уи ак-ак еицырҳәоуп, уи ауаҩы ианиуҭалак, ианиааирхәалак иара даауеит ара, нас иара ихатәы политика имоуп. Насгьы ҳара иаҳдыруа, сара есымша исҳәоит, ҳара ҳавараҿы иҟоуп, Қырҭтәыла егьа рҳәаргьы, егьа ҟарҵаргьы, шаҟа бзиара ҟарҵаргьы, егьыргьы, иахьынӡацагьы, ҳхәаахәҭра ауеит, ҳдынара ауеит, аха ҳара есымша иаадыруазароуп ҳӷацәа шракәу. Урҭ есымшагьы иаӷраны инхоит сгәаанагарала. Урыстәыла ины, сара исҳәахьеит аинтервиуқәа анысҵаз, сара Урыстәыла усазҵаауазар сахәаԥшуеит абри амра еиԥш. Амра усоуп ишыҟоу, уазааигәахо уалагар ублуеит. Ирацәаны уаҵәҵ уалагар, ахьҭа уакуеит цәгьала. Убри иԥшаатәуп абри аҩыза аҭагылазаашьа, ишԥасҳәари, уарԥхо, аха хара умцо, зегьы азааигәахо, убри аҩыза аҭагылазаашьа. Ҳәара аҭахума, иахьатәи аҭагылазаашьа адунеи аан ишыҟоу жәбоит, иалагеит ашара адунеи. Иразҵааӡом, ҳара ҳаиԥш ажәлар хәыҷқәа, урҭгьы иразҵааӡом. Уахыки-ҽнаки ала ирылгоит, ижәбоит иҟоу. Убри аҟынтәи аамҭа цәгьа ҳҭагылоуп, аепоха аҽанаԥсахуа. Акитай жәлар убыс рҳәоит, ауаҩы дишәир иҭахызар, ухәыҷы диаат аепоха аҽанаԥсахуа ҳәа. Ҳара убри аҩыза аҭагылазаашьа ҳҭагылоуп, макьана инымҵәаӡац, еиқәымтәаӡац, насгьы аҭагылазаашьа убыс ацәгьаны иҟоуп, ажәлар аӡы змам дыҟоуп, акрыфарҭа змам дыҟоуп, адунеи акәша-мыкәша иҟоу зегьы-зегь хәыҷык ҳахәаԥшны, ҳхы мҩаԥаагароуп. Уара аибашьра зегьы уагәылсит, Аԥсшәа бзиаӡаны иудыруеит, аԥсуа ҵасқәа пату рықәуҵоит, иудыруеит, ари зны-зынла ужәлантә уанрыххәыцуа ауп. Уара аԥышәа умоуп зехьынџьара, удырра азин унаҭоит ҳәынҭқарс аҟалара, аха сара ибзианы издыруеит, сара издыруеит уара убри шуҭахым. Уи иудыргалан мап укит, уи ҟалоит даҽа мзызқәак амазаргьы, аха уи азы акәӡам, мап ахьукыз азы акәӡам. Сара ииашаҵәҟьаны издыруеит ҳәынҭқарра ацара шуҭахым, иуҭахугьы ишрабжьумго. Аха убри аамҭазгьы уара уҽухьчаӡом, аҳәынҭқар уивагыланы, нас ажәлар зықәшаҳаҭым азҵаара уанадгыло ыҟоуп. Убырҭ зегьы шԥеиԥшьу? Сара уажәы аӡәгьы сеиӷьым, аӡәгьы сеицәам, аха избаз ала, нас аҳәынҭқарцәа зегьы-зегьы аус зуаз Аԥсны аҳәынҭқарра, Аԥсны аҳәынҭқарра иахагылоу ауаҩы даара дрыцҳауп. Аха убри уара ишԥоубарҭоу? Сара сгәы иаанагаӡом аӡәызаҵәык абри Аԥсны аҳәынҭқарра иахагыланы аус зуаз, ижәлар рзыҳәан абзиара зҭахымыз ҳәа аӡәгьы дсыздырӡом. Зегьы-зегьы ирҭахуп ибзианы иҟаларц егьырҭ. Аха ахы зысҳәо убри ауп. Аӡәы нас имч-илшара ус иоуп, идырра ус иоуп. Аҭагылазаашьа есымша аҽаԥсахуеит. Иаҳҳәап, 20 шықәса раԥхьа Аԥсны аҳәынҭқарра Ахада изҵаара иқәгылаз ҽакын, иахьа ҽакуп. 10 шықәса раԥхьа иҟаз ҽакын, иахьа ҽакуп. Есымша аҽаԥсахуеит. Ауаҩы даналырхлак, ианирҭалак, уи пату амазароуп. Абри, ишԥашәасҳәари, аҭаацәараҿы, аԥсуа ҭаацәараҿы аб ианиҳәалак, нас абас иҭахуп ҳәа, нас иӡырҩуа, ну, аҷкәынцәа иргәамԥхаргьы ауеит, ҭаца илгәамԥхар ауеит, ан илгәамԥхар ауеит, аха нас ус иӡбеит, иҳабеит. Уи абзиарахь икылнаго, ацәгьарахь икылнаго, нас ауп ианубо. Аԥхьа ус угәы иаанагар ауеит, ииашаӡамкәа иоуп ҳәа. Аха нас аҵыхәтәаны иубоит уахькылнаго. Сара хәыҷык, ишԥашәасҳәари, ишԥабасҳәари, изысҭахым ҳәа са. Аемоциа аганахьала сара сыҩнуҵҟа ахь исышьҭуеит, сгәахьы исышьҭуеит зегьы. Аиҳабыра уаныҟоу, уара зегьы рзыҳәан аҭак ҟауҵароуп. Иахьа, иаҳҳәап, дааит ан, лхәыҷы дычмазаҩуп, абри иаҭахуп цәгьала иҟоу, иӷәӷәоу операциа. Уара аҳәынҭқарра уахагылоуп. Уара иумаӡам, иаҳҳәап, аҭагылазаашьа узлалыцхраауа. Ҽаӡә дааит, ҽа проблемак имоуп ани. Сара изысҭахымхаз, абри апроблемагьы ауп. Са, ишԥашәасҳәари, исзычҳаӡом ауаҩы уицхраароуп. Хәыҷык аиҳабыра ҟанаҵ, хәыҷык удагәазароуп. Избанзар, иҟоуп еиҳау азҵаарақәа иуӡбараны иҟоу. Абарҭ, ишԥасҳәари, абарҭ азҵаарақәа узымӡбуазар, уазхәыцлароуп егьи иҟауҵаша. Душ, ари са сзыҳәа хәыҷык ипроблеман, ипроблемоуп. Убри азыҳәан уҩыза аӡы аӡаалара цәгьоуп. Уи акы, ҩба, нас сара схәыцрақәа ҽакала иоуп, ҽакала сынхоит. Ауаҩы еилкаара есымша ицәгьоуп. Сара издыруеит, иара, иаҳҳәап, иара Владислав Григорьевич ихаҭала аԥхьа ивагылаз иҟарҵогьы нас ишаало. Ауаҩы иахьа хәлаанӡа унеины иоуҳәалара аӡы икәаԥуа ахаҳә кылнаҵәо. Сара есымша дзусҭазаалакгьы апрезидентны иааз зегьы сгәаанагара иасҳәон, избанзар, сара, ну, ақыҭа иааӡаз уаҩуп, сара Аҟәа ашкол сҭан 10-тәи, аха сара сқыҭа уаҩуп. Нас аԥхынра зегьы ақыҭа аан саан, нас ақыҭа, сара сқыҭа уаҩуп, сара сқалақь уаҩны схы сыԥхьаӡаӡом. Насгьы сара дунеихаан саҟәатәуп сҳәаӡом, са сыкәтолтәуп. Ақыҭауаҩ ус итәы мариаӡам. Ииҳәо, ажәак ииҳәо ҩба-хԥа зҵаара аанагар ауеит. Аиеи, убри аҟынтәи сара есымшагьы ианысҳәоз, мап ркӡомызт, мамзаргьы уҩыза азин сыман исҳәартә еиԥш, избанзар са схатә азыҳәан акәӡамызт изысҳәоз, схатә азыҳәан акры сҭахызаргьы сацәыԥхашьаӡомызт исҳәон. Сара иџьасшьоит зны-зынла, дыҷкәыноуп, исҭахуп абас сҟаларц аминистрс, абри нас, абра аминистр ихаҭыԥуаҩ, мап, сара уи сҭахӡам анырҳәо, даара иџьасшьоит. Изҭада абри аҩыза аҩнуҵҟатәи агәаанагара иара абри иаҭәеимшьо абни иабду итәушәа иахьӡу џьасшьоит сара. Насгьы иџьасшьоит иахьа, нас, абри ишԥашәасҳәари, агәаанагара аҳәынҭқарра абас иныҟәызгоит ҳәа. Сыздырам, уи даара ихьанҭоу усуп. Уи акәым, са абри аибашьра иаҩызоуп. Аибашьраан акомандир есымша иԥшаара цәгьан, аӡәгьы иҭахӡамызт. Иашан. Аиеи, избанзар, нас, избанзар, ауаа иуцны ицо, ҭахоит, абри иҭахо зегь уара уоуп изхароу. Уара иҟаумҵаз азыҳәаноуп, уара ииашаӡамкәа иҟауҵеит азыҳәаноуп абас изыҟалаз. Ус ахьызуаз зехьынџьара са исҭахын иреиӷьны иаҟазарц, са ишахәҭоу еиԥш иаҟазарц, иалаҽхәартә еиԥш Аԥсынра, уара иқәынхо, иалаҽхәартә еиԥш рҭагылазаашьа. Абри Владислав Григорьевич иҳәон, зегьы ирҳәон, зегьы ирҳәон, ииашангьы ирҳәон. Абри Урыстәыла ашәшьыра ҳнаҵагыланы ҳажәлар ныҟәаагароуп. Иахьынӡалшо, ҳҽырпаӷьны, ҳхымҩаԥгашьа аноук, нас уи телехәаԥшралоуп иахьцо, ишеибашьуа, телехәаԥшралоуп ишаиааиуа, телехәаԥшралоуп ишааз. Аха нас иануҵ, са исҭахӡам ҳауаажәлар ҽеибашьрак иақәшәар. Есымша ҳара иҳабашьуеит ироур аҭагылазаашьа ҳаӷацәа. Ҳара иҳамаӡам, ҳакәша-мыкәша ҳара иҳамаӡам аҳәынҭқарра, ҳара ҳтәы зҭахым. Иара ипроблеманы ирымоуп, дара ақырҭқәагьы ҳара ҳтәы ишашьҭаз дара ртәы ацәыӡра иаҿуп, аха нас есымшагьы ирымоуп убри аҩыза аҭагылазаашьа ҳара ҳганахьы, нас абри, избанзар, аҿаргьы ус рааӡара иаҿуп, абри шәа ишәтәын ҳәа. Агәра гаӡаны иаҟоуп. Агәра ганы. Ауаҩы игәра ургар, зегьы-зегьы хаиҵо далагоит. Убри аҩыза аҭагылазаашьа ауп. Убри аҟынтәи даара аҽыхьчара аҭахуп, даара ахымҩаԥгашьа. Аха азакәан ӷәӷәаны иҟамлар, аҳәынҭқарра аан аҳәынҭқарра еилаҳауеит. Зегь раԥхьаӡа сара издыруа акоуп, абри аҩнуҵҟатәи аусбарҭақәа иӷәӷәаны иҟазароуп. Избанзар, адунеи аан зегьы-зегь қашьны изыҟалаӡом, ацәгьа згәы иҭоу ҟамлар ауӡом аҳәынҭқарра. Ацәгьа згәы иҭоу даԥыршәатәуп ишахәҭоу аус. Аха иахьа ина атехника ҽакала иҟоуп. Иахьа абра са излаздыруа, ҳапрезидент дашьҭоуп абри, ишԥашәасҳәари, иҭынчу ақалақь ҳәа акамерақәа зехьынџьара иргыланы, иаҳҳәап, џьара аӡәк ихәыцуазаргьы изымхәыцуа. Убри иахьа ҳнеир, ҳара уԥсы аҳәынҭқарра хәыҷуп, зехьынџьара иҟаҳҵар ауеит убри. Зехьынџьара иҟаҳҵар ауеит. Убри иахьа аамҭа ҽакала ианаҟаҳҵак, нас ауаагьы ҽакала рхы мҩаԥыргоит ҳәа ус сгәы иаанагоит. Иҳамоуп аҭагылазаашьа, зегь раԥхьаӡа аҳәынҭқарра бзиоуп ҳәа иԥхьаӡоуп, ууаажәлар беианы ианынхо. Дызусҭзаалакгьы. Аха ирҳәоит, ауаажәлар анбеиоу аҳәынҭқарра амч маҷуп, аҳәынҭқарра аныҟоу ажәлар ӷаруп ҳәа. Мап, мап. Ҳара, мап. Ҳара зегь раԥхьаӡа дызусҭзаалакгьы дҳәынҭқар усуҩ, зегь раԥхьаӡа иуаажәлар ирзыманшәаланы иҟаланы, имарианы иҟаланы, ибеианы иҟаланы. Убриоуп зегь раԥхьаӡа. Зегь раԥхьаӡа иргылан. Уи ифатә, атәым ҳәынҭқаррақәа ауп уи азҵаара ахьрыӡбахьоу. Скандинавиоума, егьиума, убраҵәҟьа ирыӡбахьеит, уа зынӡа ауаҩы аӷарра ирҭаӡом. Азҵаара ахьырыӡбо даҽа зҵаарак бжьаӡоит, ҳәарада, иаҳҳәап, абызшәа. Абызшәа бжьаӡуеит ҳҳәоит, аха ҳара иахьа убри аҩыза иоуп атехнологиақәа, абызшәа рҵоит ҿыц. Ҳара атехнологиақәа ҳхы иаҳархәар, абызшәа аргьежьра цәгьахаӡом. Сара есымшагьы сгәы иҭан, иалҵуазар ҳгәы иҭоуп, аха абри апандемиа ҳԥырхагахеит. Кәтол иҟаҳҵар ҳҭахуп абри Кәтолтәи аԥхьарақәа ҳәа. Избанзар, ижәдыруеит шәа, 23-ҩык адунеи асовет ҳәынҭқарра ашәҟәыҩҩцәа ирылан Кәтолаа. Ну, убри аҟынтә иҟаҳҵар ҳҭахуп абри ажәеинраалақәагьы, абри ҳаилацәажәахьеит ҳара, нас абри апандемиа хәыҷык иаҳԥырхагахеит, аха сгәы иаанагоит, уи ҟаҳҵоит ҳәа, ари ашықәсан иҟаҳҵоит, ҳалымшаргьы егьи ашықәсан иҟаҳҵоит. Асасцәагьы дашәымгои? Ҳәара аҭахума, зегьы, уи Аԥсны зегьы рзыҳәан иҟаҳҵоит, ҳара Кәтолаа ҳәа акәӡам ишаҟаҳҵо. Аха абри ашкол, нас, иҟоуп, са сазҵаауаз ашколқәа, Ҷлоу ашкол, Кәтол ашкол, ақыҭа дуқәа ахьыҟоу, ашколқәа бзианы иҟаҵатәуп интернат ҳасабла. Избанзар, уаҵәҟьа аԥсуа бызшәа бзианы иҟоуп. Иаҳҳәап, Лыхны, Дәрыԥшь. Ахәыҷқәа аԥхын инарго мызкы-ҩымз, аулафахәы ршәо, мызкы-ҩымз ахәыҷы убра дыҟоуп, аԥсуа бызшәадагьы иаҳаӡом. Уи аҭаацәа изҭаххо рацәаҩхоит уи аҩыза. Ҳәара аҭахума? Ҳәара аҭахума? Убыс ҳзыҟаҵар, убыс ҳзыҟаҵар, ирҵоит. Ирҵоит. Уи иахьа атехникоуп, атехнологиоуп, уажәы, ишыжәдыруа еиԥш, амультфильмқәа еиҭаргеит, егьи, уахьӡароуп. Ҳәара аҭахума, шәа ижәбоит, Европа зегьы англыз бызшәала ицәажәоит. Иалагеит, уахь иалагеит. Иҟоуп абызшәақәа, ҳара иҳадаҳкылароуп, уаҳа англыз бызшәа, аурыс бызшәа, ҳәара аҭахума, нас уи ада иахьа ицәгьоуп адунеи аан акы џьара ацара, егьырҭ ҳара иҳаиԥшӡам, ажәларқәа миллионла иҟоуп, аха рыбызшәагьы, нас, ишыжәдыруа еиԥш, аизҳара маҷуп. Избанзар, адунеи аҽаԥсахит, ҳара иаҳкуп ателефонқәа ицәажәо ҽа бызшәак ала. Уи нас, аԥсуаа ирымҳәо, аӷба мызгәыҭкны аӷба сышьӡом ҳәа игылаз еиԥш ҳгылеит ҳәа егьаанагаӡом. Ҳаҽырманшәаланы убри зегьы-зегьы ҳахьӡароуп ҳәа ус сгәы иаанагоит сара. Баҭал, ухаҵкы, иҭабуп даара ҳаицәажәара азыҳәан. Ха, даҽа зҵаарак сымоуп, уҩыза азҵаара рҭиӡом, аха уара ахьуакәу азыҳәан, ари абҩыза азҵаара шԥасылҭои ҳәа угәамҵӡом, уа иахьраҳауа азыҳәан сҵаауеит. Аибашьра цон, Владимир Касланӡиа ҳәа аҵарауаҩ дҳаман, убри ихшара хҩык иман, аҷкәын заҵәы диман, анцәахша еиԥш аҷкәын диааӡан, аибашьраҿы дҭахеит. Данҭаха Гагра дыкҿан, сара снеит. Нас сара санхәа дКасланӡиаԥоуп, ҳаиуацәоуп. Иара, нас, саннеи, сидышшылоит ҳәа снеит, саргьы сгәаҟха, убра дгыланы, дышшәырӡа дгыланы, санынаидгыла, цәажәаха симҭаӡеит. Ус иҳәеит, дад, иҳәеит, бара боуп издышшылатәу, бара боуп аԥшәма дзыгхаз, иҳәеит, бара бсыдмышшылан, иҳәан, схы дагәӡын сауижьҭеит, аха убысҟан абри ҵхык алашәа избеит, иахьа уажәраанӡагьы убри сизхәыцуеит, иара убри аамҭазы иихәыцуаз, иара дизхәыцыр абанӡа илшоз сара сыԥшәма, избан акәзар, ҳаӷеимҽхара, аԥҳәыс лтәы еилкаауп, абри ахаҵа итәы зынӡа имаҷуп, афольклор аҿгьы иааӡам. Дызызхәыцуаз убри ахаҵа иабанӡа илшо убас ахымҩаԥгара? Уара уҷкәын дгьыл харадаҿы машәырла дҭахеит. Аиеи, акыр аҭахуп, аха есымша аиҿырԥшра зысҳәо убри ауаҩы ацәгьара данақәшәалак, дазхәыцуеит, икәша-мыкәша иаҟаз зықәшәахьеи ҳәа. Ухы, уԥсы мацара ҳәа узхәыцуазар ҳәара аҭахума нас? Аха иҟоуп ус ашықәс зынӡа имиасыкәаны ииаӡаз. Иҟоуп, сара дсыԥхьаӡоит, афырԥҳәызба, баҩӡыԥҳа, ԥшьҩык лыҷкәынцәа лжит. Аиеи. Уаргьы ауаҩы абас данхәыцуа, ихы, изықәбаҩқәа. Абарҭ, ауаҩы дазхәыцуеит, нас, аиеи, сара ацәгьара сақәшәеит, аха иҟоуп, зынӡа егьзымбаӡакәангьы ирацәаҩнгьы изцәыӡыз. Убырҭ ухы анрыдукылалак, ҳәара аҭахума, нас ҽакала узхәыцуеит. Аиеи, хымԥашьа убри ауп. Ус сгәы иаанагоит, убри усоуп, убри, ԥсаҭа бзиахааит Касланӡиагьы, убри, уи зиҳәазгьы гәык аимыжьырц азыҳәан ауп. Насгьы аибашьра цон иара. уаҩ дуун. Уи иара шаҟа игәнигоз иара мацара иоуп издыруа, ихала даныҟоу. Аха ауаа ргәы каумыжьроуп. Укәша-мыкәша иҟоу ауаҩы, хаҵа дзоу убри аӡәы ргәы каимыжьроуп. Егьа ацәгьара ыҟазаргьы, уаҵәтәи абзиара дазхәыцроуп, ргәы каимыжьроуп. Убри ауп ҳәоуп са сгәаанагарала абас иназго. Уи аԥсуа ҵасқәа урҭ, ҳәарада, акыр иԥышәан ауп ишышьақәгылаз, ҳәарада. Аиеи, уи зегьы-зегьы иӡражәны иҟалеит, аамҭа иҟанаҵеит. Избанзар, абри арраҿы убыс рҳәоит, иҟоуп арраҿы аустав ҳәа, арратәы. Убри шьала иҩуп иара. Изакәызаалак шьала ишԥа, убра иану зегьы-зегьы ауаа хысхьан, есымша идыриашон, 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 идыриашон. Абри шьала иҩу ҳәа убыс иԥхьаӡоуп. Абри аԥсуа ҵасқәагьы зегьы шьала, гәырҩала зегьы-зегьы изхысны иҟазоуп. Ажәлар зхысны. Иҭабуп даараӡа, Анатоли. Иҭабуп. Иҭабуп.